Oke, hai, kembali di Dead Project Vlogs. Hari ini mungkin saya vlog tempat menarik sikit, yaitu tahu di mana? Di ladang. Hari ini kita tengok di kawasan sana, apa menarik di ladang. Kita boleh tengok lihat di kawasan ladang, kawasan sunset dia, kalau ada sunset, kalau tidak, ndak apa. Sebelum tu, terima kasih juga yang membawa kami pergi di ladang. Inilah guide saya, adik saya. Sinilah dia hutan perjalanan menuju ke ladang. Kita boleh tengok air tawar. Oke, saksikan di belakang saya pun ada vlogger, yaitu fotografer terbaik. Oke, sekarang perjalanan mau naik bukit. Memang panat. Ini panas, bukan sangat panat, panas. Wih. Cilaka. Cilaka. Nah, inilah dia bukit. Mau naik. Terus naik tadi. Malang nasibnya guys, ya pun. Keluar darah kuku dia. Tak kuku dia. Licin leh, saya guna selipar ja, bukan guna kasut. Saya lah mungkin penat sikit. Inilah mendaki bukit pergi ladang. Saksikan, inilah ladang yang baru sampai tadi. Oke, inilah jagung. Oke, itu apakah pandangan anda tentang jagung-jagung ini? Mengis-ngis. Itulah. Sadap. Oke, jom kita naik ke atas. Yalah, kalau baru jarang naik ladang, mandi peluh sudah. Baju pun basah. Balik perjalanan. Orang lemah kalau gini. Inilah ladang jagung-jagung, guys. Anak kuku di sana, guys. Guys. Guys, guys. Mungkin vlog sini mungkin ekstrim sikit. Nah, penat-penat mandi peluh lagi. Guys, sedang naik ladang, guys. Memandangkan ladang tiada lain, kita kena naik atas dulu, cari lain di bukit. Woo! Ya. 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 Ai, silap. Inilah bukit-bukit jagung dan padi. Oke, sinilah kita boleh tengok kawasan bukit ladang yang di kampung. Inilah kawasan-kawasan dia. Inilah sudah kami sampai di kawasan puncak dia. Aha. Kawasan puncak bukit Ladang. Panas, panas lagi. Inilah dia. Oke guys, inilah kawasan atas bukit. Mau cari line susah juga kan kalau di kampung. Mau cari line pun naik atas bukit, mandi peluh lagi. Inilah ekstrim daki bukit. Pemandangan tadi kami naik atas bukit pun tiada line juga, sama ja pas turun bawah bakar jagung. Siapa belum pernah makan jagung, tengok ini video. Jom kita bakar-bakar jagung. Eh, tunggu, tunggu, tunggu. Sudah. Jom turun. Guys, inilah jagung dia. Tengok ini jagung. Ini, kamera sikit. Ini jagung masih kecil. Belum besar. Ladang-ladang jagung. Guys, bakar jagung, guys. Kalau mau garam, ada garam sini. Oke, cara buka jagung yang masak dibakar gini dari atas. Diompiri dia. Pas pada di bawah dia. Ini. Bisa tu betul. Ini dia warna kuning. Cara makan dia. Sudah. Ini jagung, jagung, ya. Makan kita jagung. Makan kita jagung. Ya, inilah sulap. Inilah pondok-pondok di ladang. Kau pegawai na dan Siti itu. Siti Iradin, tapi nakong itu, nok bibit dulu. Legend 100 plus. Terima kasih. Oke, masa untuk balik, makan, rehat, panas tadi. Baru saja makan jagung, jagung, mangga. Jam pun sekarang jam 5.30. Peace. Peace. Oke, sekarang masa untuk balik. Penat sudah kan, mau balik tadi, baru balik di ladang tadi. Agak kurang panas lah. Betul kan, bosan. Ladang macam mana reaksi di ladang panas, kenyang makan. Betul. Makan sining karam linugu jagung. Sadap. Siapa yang tinggal di bandar itu salon-salon. Yang tidak dapat makan jagung dinugu. Guys, di depan ada sungai, guys. Sungai kecil. Di sungai kecil Lokos. Ini makan Lokos. Sungai kecil Air Sulin. Inilah dia, guys, sungai kecil di depan saya. Anu si Po gakod. Nakatandang tu rapak silaka. Nih. Yes. Nih, masa untuk balik. Balik sudah, guys. Kita balik. Balik di rumah. Mau malam sudah, guys. Bulan 4:59. Baik, lama. Tantalo, guys. Tantalo, guys. Kami ni untuk kulingan. Betok.